Республикатын Ил Дарханын иһинэн Олоҥхо национальнай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлигэр Александр Николаевич Жирковка. Күндү доҕоттор, бука барыгытын Олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Үгүс үйэлэр аннараа өттүлэригэр сүүһүнэн көс сири уҥуордан Биһиги аймах билэ дьоммут, Бороҕоттор, Байаҕантайдар, Боотур уустара, Намнар, онтон Хаҥаластар, Бүлүү бөлөхтөр бу өйүмүлээх Өймөкөөн сирин сөбүлээн талан, ыҥырсан, сирдэтэн кэлэннэр олохсуйбуттара. Онон бүгүн биһиги былыргы аймахтарбыт, билэлэрбит сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Биһиги дьоммут манна кэлэн баран олохтоох Дьүгээгир эбээн дьонун кытта бэккэ болоруһан бу сири сөбүлээн хайҕаан инники өттүгэр манна олохсуйуохпут алгыстаах буоллун диэннэр саха үгэһинэн салама тардан, сэлии сэргэ туруоран, чэчир анньан, аар баҕа.